Le vent salé de la Costa Brava fouettait mon visage comme une gifle du destin, et je trébuchais sur le sable, mon cœur cognant plus fort que mes pas de course effrénés. Derrière moi, une voix que je croyais enterrée sous 3 ans de silence hurla mon nom, Laura. Attends. Je me figeai, le monde s'effondrant en un instant, car c'était elle, Julie, mon premier amour perdu à New York, revenu pour me briser à nouveau. La mer Méditerranée rugissait comme un amant jaloux, avalant les vagues qui venaient lécher les rochers noirs de la plage de Tossa de Mar. J'avais fui Paris il y a 6 mois, lassé des lumières artificielles et des souvenirs qui s'accrochaient aux murs haussmanniens comme des toiles d'araignée. Barcelone, puis cette côte catalane sauvage, m'offrait l'illusion d'une renaissance. Chaque matin, à l'aube, je chaussais mes running shoes usés et je m'élançais sur le sentier côtier, cherchant dans la brûlure de mes muscles l'oubli d'une histoire qui m'avait dévorée vive. 3 ans. 3 ans depuis que Julie m'avait quitté, sans un mot, sans un regard en arrière, emportant avec elle le goût sucré de nos nuits new-yorkaises et laissant en moi un vide béant, comme un quartier entier rasé par un ouragan. Ce jour-là, le soleil déclinait déjà, peignant le ciel en teintes de sang et d'or. J'avais prolongé ma course, ignorant la fatigue qui alourdissait mes jambes. À 32 ans, je me sentais encore invincible, ou du moins je le faisais croire. Journaliste freelance, je survivais en écrivant des articles sur l'écologie et les migrations pour des magazines parisiens qui payaient mal mais me laissaient vagabonder. La Catalogne, avec ses falaises abruptes et ses villages perchés, était mon dernier refuge. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Je courais, le souffle court, quand je l'entendis. D'abord, un écho dans le vent, puis clair comme un coup de poignard, Laura. Mon pied glissa sur une pierre mouillée, et je chutai à genoux, le sable froid s'infiltrant sous mon legging. Je me redressai lentement, le cœur en vrac, et me retournai. Là, à une dizaine de mètres, silhouette élancée contre le soleil couchant, se tenait Julie. Ses cheveux blonds, coupés courts maintenant, dansaient dans la brise, son corps athlétique, moulé dans un short de course et un t-shirt ample, irradiait cette assurance qu'elle avait toujours eue, celle qui m'avait fait chavirer à New York. 34 ans, et elle semblait n'avoir pas vieilli d'un jour ou peut-être était-ce le filtre de la douleur qui embellissait tout. Julie, murmurai-je, ma voix se brisant comme une vague trop haute. Elle avança, hésitante, ses yeux bleus, ses yeux qui m'avaient un jour promis l'éternité brillants d'une émotion que je ne parvenais pas à décrypter. Étaient-ce du regret? De la pitié? Ou pire, de l'indifférence masquée? C'est moi, répondit-elle simplement, sa voix rauque, accentuée par ses années d'absence. Elle s'arrêta à 2 pas, tendant une gourde d'eau comme une offrande fragile. Je t'ai vu courir. Tu as toujours cette foulée, cette grâce sauvage. Je reculai d'un pas, le sable crissant sous mes semelles. La rage monta, brûlante, effaçant la fatigue. 3 ans, Julie. 3 ans sans un signe, et tu oses me parler de foulée? Tu m'as laissé comme un Kleenex usé après une nuit d'amour. Les mots jaillirent, acides, portés par le sel de l'air. Je sentais les larmes piquer, mais je les retins. Pas ici, pas devant elle. Elle baissa les yeux, ses épaules s'affaissant légèrement. Je sais. Je n'ai pas d'excuses. Mais je suis coach de course maintenant, ici en Espagne. J'organise des retraites pour des femmes comme nous, des âmes en quête de liberté. Et quand je t'ai vu, sur ce sentier, j'ai su que je devais te parler. Des femmes comme nous. Le mot résonna en moi, écho d'un passé où, nous, signifiait tout, nos rires dans les lofts de Brooklyn, nos corps entrelacés sous les néons de Manhattan, nos promesses chuchotées au creux de l'oreille. Julie et moi nous étions rencontrés à une exposition d'art contemporain, il y a 5 ans. J'étais venue interviewer une artiste queer pour un article, elle était là, galeriste en herbe, avec son sourire en coin et ses théories sur l'amour comme une œuvre inachevée. Nous avions dansé ce soir-là, ivres de vin rouge et de possibilités, et en l'espace d'une semaine, nous étions inséparables. Mon premier amour véritable, le premier qui m'avait fait sentir vue, désirée, entière. Mais New York est une ville vorace. Elle nous avait mangés vives, les deadlines interminables pour moi, les ambitions folles de Julie qui la poussaient vers des horizons plus grands. Et puis, un soir d'hiver, après une dispute sur notre avenir, rester à New York ou partir pour Paris. Elle avait disparu. Son appartement vidé,
Un mot sur la table de chevet, pardonne-moi. Je t'aime trop pour te retenir. Trop. J'avais hurlé dans le vide de ces murs froids, lacérant les draps imprégnés de son parfum. 3 ans de thérapie, de voyages éphémères, de cœurs brisés en série pour combler le trou. Et maintenant, elle réapparaissait, comme un fantôme bienveillant sur cette plage espagnole. Viens, dit-elle doucement, désignant un rocher plat où s'asseoir. Laisse-moi t'expliquer. S'il te plaît. Contre toute raison, je la suivis. Le soleil se noya dans la mer, et nous nous assîmes côte à côte, à une distance prudente. L'air embaumait l'iode et les pins parasols. Elle raconta, après m'avoir quitté, rongée par la culpabilité, elle avait fui vers l'Europe. D'abord Lisbonne, puis Barcelone, où elle avait découvert la course à pied comme salut. Ça m'a sauvée, Laura. Chaque kilomètre effaçait un peu de la douleur que je t'avais causée. Elle était devenue coach, spécialisée dans des stages pour femmes LGBTQ+, des retraites où l'on courait pour guérir l'âme. Et toi? Paris t'a-t-il rendue heureuse? Je ris, un rire amer. Heureuse? J'ai écrit sur des tempêtes qui ravagent des villages, sur des amours qui s'effritent comme des falaises. Mais toi? Tu vis ici, en Espagne? Oui, à Tossa. J'ai un petit appartement au-dessus de la baie. Et un groupe de coureuses que j'entraîne. Demain, on fait une sortie au lever du soleil. Rejoins-nous. Pas pour moi, pour toi. Ces mots étaient une caresse, une invitation piégée. Je voulais la haïr, la chasser de ma vue. Mais au fond de moi, une étincelle, ce désir tenace, ce fil invisible qui nous reliait encore vacillait. Peut-être, murmurai-je. Nous nous levâmes, et avant de partir, elle effleura mon bras. Un frisson me traversa, traître, ravivant des souvenirs trop vifs, ses lèvres sur ma peau, ses doigts traçant des cartes imaginaires sur mon dos. Cette nuit-là, dans ma chambre d'hôte au mur blanchi à la chaux, je ne dormis pas. Les vagues berceuses dehors se moquaient de mon insomnie. Julie. Pourquoi maintenant? Était-ce le hasard, ou un plan ourdi par les dieux cruels de l'amour? Au petit matin, je me surpris à lasser mes chaussures. Le sentier m'attendait, et elle aussi. Le groupe était petit, 5 femmes, toutes dans la trentaine ou la quarantaine, des âmes errantes comme moi. Il y avait Sophia, une architecte madrilène aux courbes généreuses et aux rires contagieux, Elena, une professeure de yoga belge, fine et sereine, et les autres, anonymes dans leur détermination. Julie, en tenue de coach leggings moulants et brassière sportive, nous guida avec une autorité douce, son sifflet pendant à son cou comme un talisman. Respirez avec la mer, mesdames. Laissez le rythme de vos pas vous porter. Je me plaçai en retrait, observant. Elle courait avec une grâce féline, encourageant chacune d'un mot précis, d'un geste complice. Quand nos regards se croisèrent, elle sourit un vrai sourire, pas celui forcé de la veille. Mon cœur sauta un battement. Nous suivîmes le sentier qui serpentait entre pins et falaises, le soleil naissant givrissant l'air d'une lumière rosée. La sueur perla sur ma peau, et pour la première fois depuis des mois, je me sentis vivante, non pas guérie, mais en mouvement. À mi-parcours, nous fîmes une pause sur une crique cachée. Les femmes s'étirèrent, riant de leurs courbatures. Julie s'approcha de moi, une bouteille d'eau à la main. « Tu tiens le coup ?» demanda-t-elle, ses yeux pétillants. Mieux que prévu, admis-je, acceptant l'eau. Nos doigts se frôlèrent, et l'électricité fut immédiate, un courant sous-marin qui me submergea. « Pourquoi m'as-tu vraiment quitté, Julie ? Pas de blabla sur l'amour trop grand. La vérité. » Elle soupira, s'asseyant sur un rocher face à la mer, j'avais peur. Peur de nous, de cette intensité qui me consumait. À New York, j'étais en train de sombrer dette, ambition ratée. Toi, tu étais mon ancre, mais je te voyais comme un poids. J'ai fui pour me retrouver, égoïstement. Et quand j'ai compris, il était trop tard. Ces mots étaient un baume, mais aussi du sel sur la plaie. Et maintenant? Tu reviens comme si de rien n'était? Non. Je veux réparer. Si tu me laisses une chance. Sa voix trembla, vulnérable pour la première fois. Le groupe nous appela pour repartir. Je hochai la tête, muette. La course reprit, et avec elle,
un tourbillon intérieur. Était-ce de la folie, ou le début d'une rédemption? Les jours suivants s'écoulèrent en un as de sueur et de confidence. Je prolongeai mon séjour à Tossa, prétextant un article sur le tourisme durable. Chaque matin, je rejoignais le groupe, et chaque soir, Julie et moi nous retrouvions pour un dîner improvisé, paella sur la plage, vin rosé sous les étoiles. Elle me racontait sa nouvelle vie et le verre de lune sur la Méditerranée, les femmes qu'elle aidait à se reconstruire. La course, c'est comme l'amour, Laura. Ça fait mal, mais ça libère. Et moi, je lâchais des bribes de mon exil, les nuits solitaires à Paris, les flirts éphémères qui n'avaient été que des ombres. Une nuit, après une bouteille de cava trop vite vidée, nous nous embrassâmes. Sur la terrasse de son appartement, avec vue sur la baie endormie, ses lèvres sur les miennes furent un feu d'artifice. Douce, urgente, familière. Ses mains glissèrent sous mon chemisier, traçant les courbes qu'elle connaissait par cœur. « Je t'ai tant manqué », murmura-t-elle contre ma peau. Je me perdis en elle, corps et âme, oubliant la trahison dans l'urgence du désir. Nous fîmes l'amour comme au premier jour, lent et vorace, nos souffles mêlés aux cris des mouettes lointaines. Au matin, levée contre elle, je me sentis entière pour la première fois depuis New York. Était-ce une seconde chance, ou un mirage catalan? Mais les ombres planaient. Un soir, en fouillant son téléphone oublié, une curiosité coupable, un reste de jalousie, je vis un message, « Rendez-vous demain à Barcelone. » Ne dis rien à Laura. C'est notre secret. Signé, une certaine Maria. Mon estomac se noie. Maria? Qui était cette ombre? Le doute s'insinua en moi comme une marée montante, lente et inexorable, noyant les joies naissantes de ces jours volés. Julie dormait encore ce matin-là, son visage apaisé dans la lumière filtrée par les volets de bois. Je me levai sans bruit, enfilant un peignoir trop grand qui sentait le jasmin et le sel. Dehors, Tossa s'éveillait, les pêcheurs rentrant leurs filets, le clocher de l'église sonnant la messe matinale. Je descendis à la petite boulangerie du coin, achetant des ensaimadas encore chaudes, mais mon esprit vagabondait vers ce message fantôme. Maria. Le nom évoquait une rivale, une complice, un secret qui menaçait de tout balayer. Quand je revins, Julie était levée, en train de préparer du café dans sa cuisine exiguë, avec ses pots d'herbe sur le rebord de fenêtre et ses photos de courses punaisées au mur. Elle se tourna, sourire radieux. « Bonjour, ma belle coureuse. Prête pour aujourd'hui ?» Le groupe va à l'Oret de Mar, une boucle plus technique. Je posai le sac de pâtisserie sur la table, feignant l'enthousiasme. Toujours. Mais. Tu as des plans après? Elle hésita une fraction de seconde, imperceptible pour quiconque d'autre. Non, rien de spécial. Pourquoi? Juste curieuse. Je m'approchai, l'embrassant dans le cou, un baiser qui masquait ma suspicion. Son corps se détendit contre le mien, et pendant un instant, je voulus oublier. Mais le poison était là, rongeant. La sortie à l'Oret fut un tourbillon de rire et d'efforts. Le sentier, plus escarpé, nous mena à travers des pinèdes denses où l'air embaumait la résine. Sophia trébucha sur une racine, et nous éclatâmes de rire. Elena nous initia à une méditation rapide, les yeux fermés face à la mer turquoise. Julie excellait en leader, sa voix claire coupant le vent. Sentez la terre sous vos pieds, mesdames. C'est elle qui vous porte, pas vos peurs. Ironique, pensai-je, observant son profil déterminé. Quelle terre la portait, elle, quand elle m'avait abandonné? À la pause pique-nique sur une plage de galets, je m'éloignai pour un appel. Mon éditrice à Paris voulait des photos des cônes catalans, mais mon esprit était ailleurs. Je revins vers le groupe, et vis Julie en grande conversation avec une nouvelle venue, une femme d'une quarantaine d'années, cheveux noirs cascadant en boucles, yeux sombres et rieurs. Maria? Non, c'était Carmen, une locale qui rejoignait le stage. Mais le doute persistait. Le soir, après une douche commune où nos corps se frôlèrent sous les jets chauds, un flirt innocent avec le groupe, Julie et moi rentrâmes à Tossa en bus brinque-ballant. La nuit tombait tôt, enveloppant la côte d'un voile indigo. Dans l'étroitesse du véhicule, sa main trouva la mienne, et elle murmura « Séjour avec toi ». C'est comme si le temps s'était plié. New York semble un rêve lointain.
Je serrai sa main, mais mon cœur saignait. Raconte-moi tout, Julie. Ta vie ici. Tes amis. Elle rit doucement. Mes amis? Il y a Sofia, qui rêve d'ouvrir un café queer à Madrid, Elena, qui fuit un mariage arrangé. Et Maria. Ah, Maria est une organisatrice d'événements à Barcelone. On collabore pour un festival de courses inclusives l'été prochain. Rien de plus. Maria. Le nom tomba comme une pierre dans l'eau calme. Et ce rendez-vous secret, lâché-je, incapable de me retenir plus longtemps. Son visage pâlit. Comment? Ton téléphone. Hier soir. Le silence s'étira, lourd comme la mer en tempête. C'était pour le festival. Une réunion confidentielle, des sponsors délicats. Je ne voulais pas t'inquiéter, pas encore. On est si fragile, toi et moi. Vérité ou mensonge? Ses yeux imploraient, mais j'avais appris à Paris que les yeux mentent aussi bien que les mots. Ne me traite pas comme une enfant, Julie. Pas après ce que tu m'as fait. Elle prit ma main, la portant à ses lèvres. Je te jure, Laura. Donne-moi du temps. Prouve-toi que je ne suis plus celle qui fuit. Nous arrivâmes à Tossa dans cette tension palpable. Au lieu de dîner, nous marchâmes sur la plage, pieds nus dans le sable froid. Les lumières du village dansaient sur l'eau, et Julie parla enfin de New York, des nuits où elle pleurait en pensant à moi, des thérapies qu'elle avait suivies pour affronter sa peur de l'engagement. J'étais toxique, avoua-t-elle. Mais ici, en Espagne, avec la mer qui me rappelle que rien n'est permanent, j'ai appris à aimer sans posséder. Ces mots touchèrent une corde sensible. Nous nous assîmes sur les rochers, et elle m'embrassa, un baiser salé par les larmes les siennes ou les miennes, je ne sais plus. Cette nuit-là, notre amour fut plus tendre, exploratoire, comme si nous redessinions nos corps avec précaution. Ses doigts sur mes seins, légers comme une plume, ma bouche sur sa nuque, traçant des promesses muettes. Nous jouîmes en silence, enlacés, le monde extérieur effacé. Pourtant, le lendemain, le doute revint. Julie partit pour Barcelone, pour la réunion, me laissant avec le groupe. Je courus seule, le long de la côte, mes pas martelant une colère sourde. Sofia me rejoignit à la pause. Tu as l'air tourmentée, amiga. L'amour, hein? Il court plus vite que nous. Je lui confiai un peu pas tout, juste l'ombre d'un passé. Elle hocha la tête, sage. Julie est une bonne coach, mais l'amour. C'est une course sans ligne d'arrivée. Fais confiance à ton cœur, pas à tes peurs. Sofia avait raison, mais le cœur est un traître. Quand Julie revint le soir, radieuse, un bouquet de fleurs sauvages à la main, je l'accueillis avec un sourire forcé. Nous dînâmes de tapas sur son balcon, gamba à l'ail, patata brava, vin rouge corsé. Elle parla du festival, des artistes queer invités, d'un atelier sur l'écriture et la course. Viens avec moi à Barcelone la semaine prochaine. Ce sera magique. J'acceptai, emporté par son enthousiasme. Les jours suivants furent un tourbillon, entraînements intensifs, dîners partagés, nuits où nos corps se racontaient ce que les mots taisaient. Julie m'initia à des trails plus audacieux, grimpant des falaises où le vide appelait au vertige métaphore de notre relation, pensai-je. Une après-midi, sous une averse soudaine, nous nous abritâmes dans une grotte marine. Trempés, riant comme des gamines, nous nous déshabillâmes pour sécher nos vêtements. Nus, face à face, l'air chargé d'électricité, nous fîmes l'amour contre la paroi rugueuse, l'océan grondant en chœur. Ces gémissements se mêlèrent au tonnerre, et je me sentis invincible, aimé. Mais la trahison guettait. Une semaine plus tard, à Barcelone pour le festival préparatoire, je la surpris. Dans un café du Born, quartier bohème aux ruelles pavées, je la vis avec Maria. Pas une réunion professionnelle, un baiser volé, furtif mais passionné, sous les arcades ombragées. Maria, brune et sensuelle, aux lèvres pleines et au rire bas, enlaça Julie comme une amante. Mon monde s'effondra. Je m'enfuis sans un mot, courant à travers les ramblas bondées, les larmes brouillant les mosaïques de Gaudí. De retour à l'hôtel, un petit hostel près de la Sagrada Familia, je m'effondrai sur le lit, le cœur en lambeaux. Quand Julie rentra, des heures plus tard, je l'attendais,
assise dans la pénombre. Explique-moi, dis-je d'une voix glaciale. Maria n'est pas une collègue. Elle s'immobilisa, pâle comme un spectre. Laura. Ce n'est pas ce que tu crois. Un baiser, Julie? Encore? La rage explosa, des années de douleur jaillissant comme une fontaine. Tu m'as juré. Tu m'as fait croire à une seconde chance, et tu. Les larmes coulaient sur ses joues. C'est compliqué. Maria. Elle m'a aidée quand j'étais perdue, après New York. C'est une amie, mais parfois, l'amitié dérape. Je l'ai arrêtée, je te le jure. C'était une erreur, une faiblesse. Une faiblesse? Comme me quitter? Je me levai, ramassant mon sac. Je ne suis pas ton filet de sécurité, Julie. Pas cette fois. Elle s'agenouilla, suppliante. Reste. Laisse-moi réparer. Je t'aime, Laura. Plus que tout. Mais les mots sonnaient creux. Je partis dans la nuit barcelonaise, errant jusqu'au port, où les lumières des cargos dansaient sur l'eau noire. L'Espagne, qui m'avait promis la guérison, me renvoyait à ma solitude. Les jours suivants furent un brouillard de fuite et de rage contenue. Je quittai Barcelone pour Girona, ville médiévale aux remparts ocres et aux ruelles étroites comme des veines, cherchant refuge dans l'anonymat de ces cathédrales gothiques. Mon article sur la côte catalane? Oublié. À la place, je noyai ma plume dans un journal intime, page noircie d'encre et de reproches. Pourquoi, Julie? Pourquoi ce poison dans le vin de nos retrouvailles? 32 ans, et je me sentais revenue à zéro, une ado brisée par son premier cœur fêlé. Pourtant, la course ne m'abandonna pas. Chaque matin, je m'élançais sur les sentiers du parc de la Devesa, forêt de platanes centenaires où le murmure des feuilles apaisait le tumulte intérieur. Mes foulées étaient plus dures, plus vengeresses, comme si chaque kilomètre martelait un clou dans le cercueil de notre histoire. Sophia m'envoya un message, reviens au groupe. On court pour guérir, pas pour punir. Elena ajouta une citation de Rumi, la blessure est l'endroit où entre la lumière. Mais la lumière me faisait mal, elle brûlait comme un soleil trop proche. Julie, elle, ne lâcha pas. Ces textos arrivèrent en cascade, pardonne-moi. Laisse-moi expliquer. Je suis à Girona demain pour un atelier. Puis des appels manqués, des voix mais où sa voix se brisait, Laura, je ne suis rien sans toi. Maria n'était qu'un fantôme, une erreur d'un soir il y a des mois. Je te choisis, toi. Toujours. Je les effaçais tous, mais ils s'incrustaient, comme des épines sous la peau. Une semaine passa ainsi, en exil volontaire. Je visitais les villages perchés Besalú avec son pont médiéval, pâle et ses rues pavées de galets, écrivant des croquis pour un magazine local qui paya en euros maigres. Les nuits étaient pires, insomniantées par nos souvenirs. New York refaisait surface, notre premier Noël, un sapin improvisé dans son loft de Williamsburg, guirlande de lumière blanche et baiser au pied de l'arbre. Ou cet été pluvieux où nous avions dansé sous l'averse à Central Park, trempée et rieuse, promettant d'affronter le monde ensemble. Comment avait-elle pu trahir cela? 2 fois. Le destin, encore lui, intervint sous forme d'une averse torrentielle. Ce jour-là, je courais le long de la rivière Terre, quand le ciel se déchaîna. Je m'abritais sous un porche d'église, dégoulinante, quand une silhouette familière surgit, Julie, parapluie en main, cheveux plaqués par la pluie. Je t'ai cherché partout, Alta-TL, me tendant une veste sèche. Laisse-moi te ramener. Je voulus refuser, mais la fatigue l'emporta. Dans sa voiture de location, une Fiat brinque-ballante, nous roulâmes en silence vers mon auberge. L'air était chargé, électrique comme avant l'orage. Devant la porte, elle insista, 10 minutes. Juste pour parler. Contre toute sagesse, j'acceptai. Dans la chambre aux meubles rustiques, avec son lit en fer forgé et sa vue sur les remparts, elle s'assit sur le bord du matelas, les mains tremblantes. Je ne mérite pas ton pardon, commença-t-elle. Mais écoute. Maria. C'était après une rupture avec une ex, il y a 1 an. Une nuit d'ivresse, un regret immédiat. Je l'ai vue à Barcelone pour mettre les choses au clair, lui dire que c'est fini. Le baiser.
C'était sa tentative, pas la mienne. J'ai fui, Laura. Pour toi. Ses yeux, rougis par les larmes, imploraient. Je m'assis à distance, le cœur déchiré. Et New York? C'était aussi une erreur? Elle secoua la tête. Non. C'était de la lâcheté. J'étais terrifiée par mon amour pour toi. Trop grand, trop réel. J'ai fui en pensant te protéger de moi, de mes failles. Mais en Espagne, en courant, en aidant ces femmes à se relever, j'ai compris, l'amour n'est pas une chaîne, c'est une aile. Et je veux voler avec toi. Ces mots, sincères dans leur nudité, fissurèrent ma carapace. Nous pleurâmes ensemble, des sanglots cathartiques qui libérèrent des années de poison. Puis, doucement, elle s'approcha, effleurant ma joue. « Laisse-moi te montrer », murmura-t-elle. Nos lèvres se rencontrèrent, hésitantes d'abord, puis affamées. Nous tombâmes sur le lit, dépouillant nos vêtements mouillés, nos corps se redécouvrant avec une tendresse infinie. Ces caresses étaient des excuses, mes gémissements des absolutions. Nous fîmes l'amour comme une prière, lent et profond, nos âmes se reliant au-delà des chairs. Après, enlacée, elle chuchota, « Reste avec moi. Atossa. On recommencera, pas comme avant, mais mieux. » Je restai. Les jours suivants furent une lune de miel fragile, retour au groupe, où Sophia et Elena nous accueillirent avec des sourires complices, dîner aux chandelles sur la plage, où nous parlions d'avenir, un appartement partagé, peut-être un voyage à Paris. Julie annula tout contact avec Maria, me montrant les messages de rupture. La confiance renaissait, verte et tendre comme un bourgeon après l'hiver. Mais le vrai conflit couvait, plus profond. Une nuit, après une course nocturne sous les étoiles, Julie avoua un secret plus sombre, « J'ai un passé, Laura. À New York, avant toi, j'ai fui une relation abusive. Une femme qui me contrôlait, me rabaissait. C'est pour ça que j'ai peur de l'engagement. Elle m'a brisée. » Ces mots me glacèrent. Je l'imaginais, jeune galeriste ambitieuse, piégée dans un amour toxique. « Pourquoi ne m'as-tu pas dit ?» demandai-je, la serrant contre moi. « Peur que tu me vois faible. Mais avec toi, je veux être entière. » Cette vulnérabilité nous lia plus fort. Nous explorâmes ensemble, thérapie de couple en ligne avec une spécialiste queer de Barcelone, atelier d'écriture où je lisais des poèmes sur notre amour retrouvé. La Catalogne devint notre toile, excursion à Cadaqués, village de dalles aux maisons blanches blotties contre la mer, pique-nique à Montserrat, où les pics d'Anclé veillaient sur nos confidences. Pourtant, la trahison de Maria n'était pas close. Une lettre arriva, une enveloppe manuscrite pour Julie, postée de Barcelone. Curieuse, je l'ouvris, une autre faute, je le sais. Des mots enflammés, « Tu ne peux pas me quitter comme ça. Reviens, où je raconte tout à ta petite française. Ton passé, tes mensonges. » Mon sang se glaça. Quel passé? Julie rentra ce soir-là, et je la confrontai, la lettre tremblant dans ma main. C'est du chantage, balbutia-t-elle, livide. Maria est obsédée. Elle sait pour mon ex abusif, j'ai dû lui confier pour expliquer ma distance. Mais c'est du passé. Et si elle parle? Aux autres? Au groupe? La peur me submergea, non pour moi, mais pour elle. La vulnérabilité de Julie, exposée, pourrait la détruire. Le chaos éclata le lendemain, lors d'une sortie groupe à Cap de Creux, parc sauvage aux falaises tourmentées. Maria surgit, comme sortie d'un cauchemar, élégante en robe fluide, mais le regard fiévreux. « Julie » cria-t-elle, attirant tous les regards. « Tu crois pouvoir m'ignorer? Après tout ce qu'on a partagé ?» Le silence tomba, lourd. Julie pâlit, me serrant la main. « Maria, arrête. C'est fini. Va-t'en. » Mais Maria se tourna vers moi, venimeuse. « Et toi, la Parisienne? Tu sais qu'elle t'a quitté à New York pour moi? » Non. Demande-lui comment elle pleurait dans mes bras après t'avoir abandonné. Le mensonge frappa comme un coup de fouet. Le groupe murmura, Sophia fronçant les sourcils. Je lâchai la main de Julie, le monde chavirant. Vraiment, murmurai-je, la voix brisée. Julie hurla, c'est faux.
Maria, tu délires. Je n'ai jamais. Mais les doutes affluaient, un torrent. Maria ricana, triomphante, avant de s'éloigner. Le groupe se dispersa, mal à l'aise. Julie et moi restâmes seuls sur la falaise, le vent hurlant comme une banshee. C'est un piège, Laura. Crois-moi. J'ai rompu avec elle avant même de te revoir. Elle veut nous détruire. Les larmes coulaient, salées comme la mer en bas. Comment savoir? Combien de mensonges, Julie? Elle tomba à genoux, suppliante. Vérifie. Appelle mon thérapeute, demande à Sophia. Je suis à toi, nu et vrai. Le soleil se couchait, sanglant, sur les vagues furieuses. Je la relevai, l'étreignant malgré tout. Prouve-le. Une fois pour toutes. La nuit sur Cap de Creux fut une veillée d'âme en péril, le phare clignotant comme un cœur affolé dans l'obscurité. Nous redescendîmes le sentier en silence, Julie et moi, nos pas synchronisés par force d'habitude. À Tossa, au lieu de dormir, nous parlâmes jusqu'à l'aube, elle raconta tout, sans phare. Son ex abusive à New York, une avocate nommée Rachel, possessive jusqu'à la violence verbale, qui l'avait isolée de ses amis, sapant sa confiance. La fuite vers l'Europe avait été un cri de survie, mais la culpabilité l'avait rongée. Maria? Une erreur post-rupture, une nuit pour combler le vide, vite regrettée et coupée. Je t'ai revue sur ce sentier, et tout a basculé. Tu es ma lumière, Laura. Pas elle. Ses aveux, crus et cathartiques, dénouèrent un nœud en moi. Au matin, j'appelai la thérapeute, une voix douce au téléphone, confirmant, Julie a travaillé dur sur ses traumas. Elle est sincère dans sa guérison. Puis Sophia, qui jura, Maria est toxique, Julie l'a repoussée dès le début. On est avec vous, les filles. Le groupe se reforma, plus uni. Lors de la prochaine sortie, à la Cala Pola, une crique secrète aux eaux émeraudes, nous confrontâmes Maria collectivement. Elle arriva, arrogante, mais face à nos regards solidaires, Elena la fixant avec sérénité, Sophia la défiant verbalement, elle craqua. D'accord, j'ai menti. J'étais jalouse. Mais Julie. Elle est à moi, hurla-t-elle. Julie secoua la tête, ferme. Non, Maria. C'est fini. Cherche de l'aide. Pour toi. Maria s'effondra en larmes, et nous l'appelâmes un taxi. Pas de police, pas de drame, juste de la compassion, cette humanité que l'Espagne instillait en nous comme un vin doux. Libérés, Julie et moi nous recentrâmes. Les semaines devinrent mois, un appartement loué à Tossa, aux murs peints en bleu mer, rempli de livres et de chaussures de course. Je repris l'écriture, un roman inspiré de notre histoire, un lesbian romance catalan, mêlant trahison et rédemption, soumis à un éditeur parisien qui l'acheta avec enthousiasme. Julie étendit ses stages, invitant des artistes queer pour des ateliers mixtes, course et poésie, corps et mots. Notre amour mûrit, moins fiévreux, plus profond. Les nuits étaient des symphonies, ses lèvres explorant mes courbes avec une dévotion nouvelle, mes mains apprenant les cicatrices invisibles de son âme. Nous courions ensemble, main dans la main sur les sentiers, riant des faux pas, célébrant les sommets. Un soir d'été, sous un ciel étoilé, elle me demanda en mariage pas un anneau clinquant, mais une bague tressée de cordes de course, symbolisant notre lien indéfectible. « Veux-tu m'épouser, Laura ?» Pas malgré les tempêtes, mais avec elle. Les larmes coulèrent, joyeuses. Oui. Pour toujours. Le festival à Barcelone fut un triomphe, des centaines de femmes courant pour la liberté, des discours sur l'amour queer comme révolution. Nous dansâmes ce soir-là, ivres de cava et de vie, nos corps se mouvant au rythme d'une musique flamenco infusée. New York? Un chapitre clos, une leçon apprise. L'Espagne nous avait guéris, nous liant dans sa terre rouge et ses mers infinies. 3 ans après la perte, nous avions gagné. Pas une fin parfaite, l'amour n'en a pas, mais une humanité partagée, vulnérable, résiliente, éternelle. Et quand le soleil se levait sur la Costa Brava, nos pas synchronisés sur le sable, je savais, c'était notre course, à nous, pour toujours.